Kajing bom pet bot kajing bom shem kia katanat kabari khmi ban pha maramot ya kasurok pa National Highway South South E kabaran hakaway nagijaka hakasnong Kenshi Bangla East and West Khasi Hills District kalapan thot ya kayat kayeng kipat ba bat kham tam ikinong nya kali hakaba kani kajing snir jokate kasurok kala ro ban wan ra kajing ma ya kipat ba kibaha banya lengba kani kasurok Usordar kasnong Kenshi Bangla uba Iban Recupers imli uloang bakani kasurok ba kabayat lengba kasnong Kenshi Bangla kala jot rathai la lais nam kanthi bat kani kajing sniu jong kani kasurok hakate gajaka kajuan ra ru ikijing jia accident hakaba bun ki kali kibayat lengba kate kasurok kibawan na kathan nongstan kijukier banyat na kalenti kabasniu bat bun ru ki kwa banyat na kabenta kababha jong kate kasurok bat de na kani kadaw kajuan ra ikijing jia accident hakate gajaka Nakaliang usordar kasnong Kenshi Bangla ula kentui katanat PWD bawatla kamla ban pentrai ban siang rongno Henry bakan suma ramot malumala khnang bagi pat ba kinlat na kajing mensaw bat bakan kampen suk ya kayat kayeng lengba kani kasurok kani ka surok ka jingjot jo kani ka surok si kala de na du snam arja ka kendai hakaba kala pen paudak malumala si kani ka rong kala ki sejrok bat kami Henry ka bakham sniu syu ka de hadin ba nakaliang di department lawan nak benta bati bat siang ni kini kimau kata kemut haduk mata kalau ada pembalais na pergi haduk mata kemut kasak kumni kamle kata ka de ke jinong por ka menta ni dan harut jong ka di Surok National Highway balik na noston cha tura po jong ni ka snong jongi snong ka Bangla hakabang ila bani I bakani Surok kala sniu bah nadu ki snem arajar arko arajar arkuwe di nadu ni snem hakaba kani Surok kala jot hakaba kala dan kejing sya penjot nakadaw jong ka jinghap jur ke jong slap di kani kejaka kalong kejaka ka basong batru hakitu snem nakaliang jong snong nilai kendu nila air application sa executive engineer jong ka PWD Road NH44E antai Shillong. Te hadian bang lay kendu bat I te ila simkiai ka kam bat ila pha ya ka subdivision kemudian nang nepo mo maram na kamta bakin bat pej ni kan Surok. Bat hadian bak lawan pej kila klong ya kani karong namar bakade ke cakar ka bamium bat hadian ketapat kila thep ma biang sai siat. Te kila I sai spor tu bat kata ka julong kurkom na kalian ka PWD department la si mar kadi jaka ka basong kipet chwa hadu kat no ko kami na kani jaka te hadin kat tu kat ni banai kat tu kat ni snem part na kalian jaga PWD department kala persang ban klong biang bat hadin nang ta kala hep ru daki plastik ta de terpa hadin nang ta kala hep mau biang na jolo te plus nang taru kala sna sai kani kanala nang ni narut nang baka ke bumi nang ni kan jer seketika nala te hadin bakal ada kita baro nila yo balik ni yang markmat bat executive engineer bat nakalian jong executive engineer ulang bangin sa pa siang rong no ai kontraktor no bat kalian jong isnong ru ni la ya trailang bat executive engineer hadin te ndray hadu ini kesengi ke bangtang ila bani bahadir bangila phone so SDU jong ka PWD Road NH44E mau maram te subdivision hakabana kaliang jong laong ba ya kini kam la de pa te nging ila menjur no ikata balaong bala ai kontraktor la penhap ini dimam bat hadin ba nilayai up na kapor hadu kini gisgi ke bamentangi ibau kontraktor si klamla ban petrei ya kani kakam kabadi kani Surok kani kelawan ra jing sisa yang ni ndai tang kinok sok snong jong ini mar kani kadai kani kiyai ke Surok la haga bakila dan bun baik kali yang ni kidan ru kitrok nata ki kalirit ki balai aksiden mangila ba di imata kani Surok hakani ke jaka ka bangayeng sekalian kamon kadon ka Surok ke padang biang kasi kabaki buriu kiele babanya kani ka benta joko ni Surok pada sekalian kamon te kibawan nang tinanay bat ang ninarum bawan nang ninarum ru ko pisang banya cika ni kalian kamon ting kawan ra ya kecing aksiden ya katarung ada pen report sa ki
nong tre jong ka PWD road ate mo mara bat makiru kilala ban sakhi ai kiti ta tenre kani ka surok hadu matang I bakala nang sni susu lasiwan tap mau tenre mau kat banang ni isni ni mau nang tenre sarut mo namar ka jing ya cuci kali ke ikerpat kanya PWD lada kampat la ban tre ban siang rong ni kaniru kemunu bakan surper mulu malah kena makan lagi yang sao buat bagi beri ke bayatnya kan surok kan pesuk kita bang la ki play ki nak fok kuor le se ki ba la I kan dengan kam ban si agak mangar mayo man pa ki dip ni kenang ba kan usah umum ni ki bopun ba ki pai ba mana kalian jadi snong si la snong pai ba ba ki sebab sekia ini nak kalian jadi snong ila sekia ki dip ta jadi sekepali bat bertajo ka PWD bahkan lagi ban perlo itu hap lo itu